Subscribe to my channel. And also press this bell. KSA atum kengthi ate, KSA pulo tangte kachonghu kachonghi amonit dodedet nangji. Mek langno, no langno pu amonit atum dodedet. Okay, don don pini vlogs mate video abang ke netum Lemra arong si damji lapen alam abang ke pini KSA Foundation Day bronze celebration amei damji lasi ante a video abang la puliang lang bomnon lapen nangtum pajir vek don atum te don atum damji tovar ke lahelo don atum yo dei. Pen kedam nangji helo pik lang don atum athema pini si neli ta first time nangkevang neli lang lasi ante video abang lang bomnon. Lahelo don atum Lemra arong lo dei. One life, one dream, one passion. Traveling. I have come so far 'cause I dare to do what I'm crazy about. So here I am in the search of something new and exciting. Kevang bangpho inut abang ke gari. First time nangkevang long pini, mahang thek explore pen pini first lo Lemra arong putu kevang long. Don atum pule video abang lang bomnon dei. Kecheng pen kejut nang video lapen jongsi nanglitum neli channel along kevang akimi lang pote please pen subscribe vek tha lapen like, share, comment abang kenangsot lo don atum dei. Dei pule video abang ke nanglang bomnon kecheng pen kejut an kelang abang pajut ik vek nangsi video abang. Te malom hadak meeting along abang le video abang en pon thunang. Ko don atum itum alam abang le chel yo. Kevang lak pikan helo pikan itum kevang keng men abang athema gari tovar me meden masi bar meden lo lam abang gari abang hedi. Le chelo dak itum pini meeting do itum don atum. Te don atum pule video abang lang bomnon kecheng pajut an pajut an ta pen neli channel akimi lang te subscribe vek tha neli channel lang dei don atum. Bye bye. Okay don atum non abang ante itum flag hoisting pu pulo yo. Flag hoisting kepangcheng pu pulo ante lasi non abang ke flag hoisting video abang leng nanglang bomnon kecheng pen ha kejut an kelang dun nangpajut vek non don atum dei. Kita Billung Charli Asong amahang kethek arni lo. Pini anke ingdeng 53 kepleng arni lo lasi labangso ilitum non ke sai angdeng dam pon thu nang lasi kechengsi abang ilitum song alama kangthur labangso sai angdeng le dam thu nang lasi labangso alama kangthur ponji abang ke ilitum president Kai Ojit Phangcho ladak Amri Branch Committee President lapen alangli along pachara pon thuji pon thu akai Jorsing Terang alangliphan si pachara dunji aphan si choningri lo lapen alanglitum labangso alama kangthur ponji aphan si. Non abang ke alanglitum sitame alangli akehai Terang sangho do, Dorsing Terang atum sitame alang nang asing bom alang nang. Dengan neli lo, tapi non abang neliphan si la kevang ning abang japon nangji pusi pulo, tapi neli ahin pen kadokave dak chetong pen. Jadi, kedamtang, Sitame ladak flag hoisting tanghet daret pen non nelitum sitame arlo ansi kedamji aphan chesik chedang bom lo yo, korte ingjir atum sitame dam bom. Okay, don atum ante arlo a-scene abang le nanglang non, kecheng pen video nangkelang nanglang non, si video abang. Lason ma pini atum nanglang si mum jala abang ante don atum kelang lang non, kecheng pen video ante Ilitum lake charli asong. Kangri aro lapen Chinthong. Aro chingrumpet pen pini ladak Lemrai LP School ahem along pini ingdeng 63 kepleng labangso KSA amahang kethek arni labangso amei abang katalon pon na mei charli pon bom mei hem pu kehai lapen pini labang itum kachinghon nei, ning kachethe nei, Sir Bishnu Teron. Lapen itum chetong raprap akehai Rajen Tisso, the Finance Secretary, West Karbi Anglong District Committee, Amri Branch Committee, Chinthong Branch Committee President. Atum su, atum along mai chetong dun su West Karbi Anglong District Committee along Executive Members lapen Amri Branch along keme Assistant Secretary, akehai Rupati, akehai Rupati Chowdhury. Lapen pini ladak, mate pini labangso amei along nangkachetongdun, ladak Amri Branch along asong yangpo, asong yapi, lapen Nelitum labangso arat along, labangso arong along chingthur ke-ong si, area yang tak nang. Neli jongsi labangso platform mate KSA along kan mende mende kalau tadi lo kacau tak neli kita. Hoitu neli hor dun tak neli kita. Hoitu neli arso wan ya. Hoitu neli arta di pensinan neli pokok. Seta labangso adim along kacharli dun ajoine pen dunbom dunbom si. Lason ta kati ladak kacharli. Example nangthan nang. Nelitum kadokave ta atelem nanglutin tu belek belek. Kethek akrong belek belek. Lason ta kati ilitum kalasi bak. Nanglitum anuttin ta. Mane itum ke bank damlong lo se nanglitum fingerprint si. Anuttin a-fingerprint ta belek belek nanglitum. Anuttin achomalai le. Lason thot ke kethek ta anuttin along achomalai le. Lasi labangso adim along kedun abang ke lasi ilitum abang ke ale kelong le, lasi ale ya kelong le. Ladak ke itum knowledge longle, itum gyan pen kechenglo, lapen ati order dun koson ma, lapen monit aphan kachingki kachethan koson ma, monit aphan respect kepi koson ma, labangso adim along kecharli na. Lasi katherak ko nang. Nangli thekthe ason lo chorjun nangpo. Lapen nangliphan hodai ko kam klem thu nang. Lalu ko te itum. Lason athak-si non nelitum theklong theklong, nelitum orang siapa lah, school ahin aphrang, yes, right lah. School ahin aphrang kre, nelitum ni ini kuana. Lasi lahai hui ta, belajar ya. Tapi monit atum non society along lahai si nangkong kong. Nangkenang non lahai along ba. Ilitum jongsi non pen lahai alam kethan heno, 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 heno. Than apu paluchok lo kelang kelang. Tadi angton pen lagi asir, ini langsung Christian yang pertama, tapi ini bilang kita angton. Pardon. Chinthong lapen Amri KSA branch apharman abangke ingdeng 63 Karbi Students Association mahang kethek arni kepaman. 1959 aningkan si KSA abangke amahang theklo. Pini an abangke 2022 an abangke pan angdeng nangkeleng tangke 63 an nangleng tanglo. BJP a-government atum itum Karbi Anglong ta BJP a-government si nangcharilo. Assam along pusitame BJP a-government si dolo. Center along mane All India sitame latum government kedo ke BJP a-government si dolo. Pining ingdeng 63 along abangke Karbi Lo Charli Asong amahang kethek arni abangke itum pining labangso a-theme abangke Karbi akhei atum konat ma kesung. Komantu neta Karbi akhei atum kesung along ke Karbi Students Association mate KSA atum chesong pidundedet labangke netum ave, lapen ke netum chesong pidunvek nangji, lapen netum labangso political suppression abangke netum chepachokvek. meeting lapen don atum netum hadak meeting tangdet pen non abang hem chedamthu an lo yo lasi. Hem kachedamthu apor ave asin abang le nanglang non don atum latum kecheng pen si dam nang dun kotak ko don atum. Yo, kisi hem kachedam holo kado Demra arong. Lapen don atum ante pini vlogs mate video abangke lapu-an si ington pon kokpo next scene. Lapen next video abang le chetong thu nang, lapen neli video nangkelangdun atum anta choro lo, pen kecheng pen kejut nangkelangdun apot ta ning aklong pen choro lo don atum ante lapu le pini a video pen te pini asin abangke ington pon kok nang, next scene abang le chetong thu nang. Bye bye.